baba hung lou lai ham o. Nu baba hung lou lai ham o. Nu Ningboi. Nu Thithiang. Ka lamkai ho, ahan deu deu ho microphone kichoi hi jong la kho lou. Nan khong hung vo o khong neo. Hung o. Hello, hello. Mipi ho, nabonchauvin sun pha. Hello, hello. Pakai aphai. Phat jousen. Koma chibai bol kit ute, nang nahung jeh nanom chom e, natiu hite. Hello, hello. Pathen vahchoila, ana sakhom kit tau hite. Hello, hello, hello. Pathen in eilhenpi ho, ana sau hite. Chigenthei lungdonna gam ahin. Mipi ho ading nom chan tingkhom u hite. I o nei chi sunun kipah le thanom tah in i lungthim pumpi uvin i Pathen u vahchoi khom tau hite. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Danglouvin Pakai nei umpi in lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Amen. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Chenlai naupanga kakap pet hi. Namtin lungmol a nahung vah in. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle, thina thimpi noiya um jongleng. Amen. Pakai neipen hinna lhagao hi. Nalungsetna chu pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, o van lal lukhu. Chonset genthei muna hungin. Nakam le chikah a gentheina. Kapa anga pah namtui jin apa. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chi genthei lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin kangah e. Amen. Lang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin ja in kachung uva. Hallelujah. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai neipen hinna lhagao hi. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Amen. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Kisan tam na lungsetna hi e. Thatheng leiya leng ong aite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin kila san se, amen. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lellukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhatnau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Thatheng leiya leng ong aite. Le van pauvin seiphong jou lou. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin kila san se. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lellukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel, amen. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in na ngah ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Van gam a ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Ana ngaito din Pakai cheta. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setthimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a chen jing dingin. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai ahi. Keima nei vop jing e ti kahe. Bang lou helin Pakai jin. Kichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Hilon hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Cholnan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun ahi e. Gam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Chu muna chun khatvei i chen ding. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten lasa ina sah be diu ahi. Hello, hello. Leiset lungdon lungchin na akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh tonsot a. Jesu vahchoi un, hallelujah. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule that chu koima chansa thei lou ding. Sitna pon eilhat pauvin eisil ngim tai. Amen. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten lasa. chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit bang e. Vai ihom diu Pakai toh tonsot a. Jesu vahchoi un. Amen. Kalai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding ahi. Setna kon eilhatna uvin eisil ngim tai. Amen. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Amen. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a kon lhansa ten lasa. Alel lukhu, alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Mitheng lhansa ten kipa la sauve. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit bang e. Vai ihom diu Pakai toh tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhatna uvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Amen. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Tuni nikhoa Pathen thupeh nina hung khom ho jouse le online a hung pang ho jouse nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Pakai phai. Eiho dingin. Hallelujah. Bible chang theng khat hin simdoh kate, Bible chang theng khat. Psalm number 118, 23 apat 25 chan. Hiche Pakai thilbol ahin, kamit vetnauvin akidang behseh jenge. Hiche Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin kipah in thanom u hite. O Pakai, neihuhhing un, nahenga katao tauvui, nahenga katao tauvui, neilolhinsah teitei jun Pakai. Pathen in inam pumpi uva din phatthei eiboh peh tauhen. Pathen vahchoi la isah khom a nop mama jengin, Pathen in jong akamcheng tah a, date 31/7/2025 nikhoa neivahchoi nau hin kalung asukha pen in, kathupeh taona mei nati nau hin neikipasah pen uve ti akamcheng tah in eiseipeh uvin tunin, ama ivahchoi khom nau nop lheh jengin, pungkhai val jen Pathen ivahchoi khom uvin. Vahchoi dia lom ma bou ahin, hijeh chun ahung vaigei ho, amneo le naote ho, nungah Jemhoi, nungah Chichin, Male Voice, Pa Mangcha, amaho chunga kona Pathen vahchoi la ina ngai diu ahi. Pathen henga tao khom ding hiuvin taona ihet diu ho kahin phondoh ding ahi. Counseling class vel 135, jani nikho in mi 50 jen ahung pangin lolhing tah in, Pathen lhachapu jong Pathen amangcha in chainam in, Pathen koma kipa thu sei utin, hiche hin isopi teniu UP a konin amani jong hin soti ahin kilah lhon a, sum le pai tamtah khat le keh lam bang hi sum ahin kihol lhon a, counseling a pang gunset dinga, tunia chulai muna taona mei tih khom dinga anupa lhon a hung pang ahi. Aloipa kahet khel lou le sepai ahi. Amani jong pangin janin, amani jong mitlhi longin, Pathen henga kipa thuseina le huhhingna neina mun, Pathen thangvah ana peuvin. Tunin online a ana pang ho jouse, amani a kona ihet diu chu, counseling online a jong hin peuvin ti hi WhatsApp group ho jong akimu jingin, hichun kipe thei lou ahin, hijeh chun eihon jong sum le pai chule ithai jung in sen uva amuna hunga hung jao dingin Pakai minin tepna kahin nei in, tunin ihinkho hi twimei tobangin ithiu le tonsot a Pathen koma ilhun theina diu umsun, Saturday nikho sen counseling kibolin, tunia pang lou lai ho jouse jong upan uva online a amuna hung thei lou lai, muna hung thei lou hon jong service bol hon jong satin kithum uva phat lemchanga counseling a hung pang got dingin tepna kahin nei e. Nam sunga hin lhagao mangthai, inam sunga hin atamin, huhdoh ding atamin, hijeh chun lhagao mangthai hon lhagao a hinna kipana amuna diu le ahuhdoh ding Pathen lhacha dihtah Pathen ipehna diuvin jong taona ana mang ute. Eiho chilang muna noptah in lhamong sel imu uvin, isopi ho taphou kahet khel lou le amaho khu ngen chang ahin, mi 14, Senapati lam muna mattang hentang a amaho athi ham ahing ham ihepouve. Tunin a insung mite ho WhatsApp la, YouTube la dunga chu imu uvin, kah le maonan, aji achate ho, insung mite le khosung mite hon lunghem puldou in hinkho amang uve. Tunin Pathen henga taona ana manpiu tin, amaho hin, chule insung mite ho dingin Pathen henga lungmon lhamonna, chule Pathen in phasah le adamna lai hingna lai jong le eihuhdoh peh thei u ahi. Pathen henga ana lhut ute. Pathen amanchah alhacha ho jouse le insung mite ho dingin jong Pathen henga taona ana manpiu tin, tunin Pathen eivil lounau sot tan, ibonchauvin eivil diu ingah lel uvin, tunin Pathen koma, Pa, pha nasah hile neihung vil tauvin tin Pathen henga thum ute. Taona ana mang soh kei utin, tunia program ho jouse jong Pathen henga taona kop soh kei utin, Upa Mangneo in taochaina in neipeh uvin tin, ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thuseina le kahin phondoh ho cheng ana tao pan taute. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve, Pakai, nangma thupeh nina tuni chan geiya kanam pumpiu Pakai, nangma natundohna chilai taona meitih khom dinga neinganseh nau, tuni chan geiya tanglou beh a nangin neisutjop peh jeh uvin namin theng loupi kahin thangvah uvin ahi. Tunin Pakai ka Pathen, nangin nalungsetna nangailutna teho neimusah jing uve. Naphatna ho hi kasim chim pouve Pakai, kasim jou pouve Pathen, jani nikhon jong, hepa, nikho 135 chanvei na counseling class teho chelhah peh a um a Pakai, lhagao mangthai ding tamtah nangin neihuhdoh peh jeh uvin namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Min dem henlang taitom jongle nangin pha nasah a natoh chu natoh ahi jeng e Pakai. Nangma thilbol mihem in adeh jou poi Pathen, tuni hin chilai muna nanatohna thilbol, lhagao mangthai ding tamtah, thilha sanga kaose engse hon asuhmang ding tamtah huhdoh aum jeh in namin theng loupi kathangvah uvin. Tunin taphou muna ka insung mite ho kahin geldoh kit uve. Nangin Daniel te jong humpi kama kona nachuhdoh hilou ham Pathen. Tunin nakitepna sa nachate naloupina naphondoh a, ahinkho venbit honbit a um nalai le lungset tah a neichuhdoh peh diuvin nakoma katao uvin ahi. Ijemtia hinkho lahmang hijong along neiphohdoh peh uvin Pakai, tuni hin kakilhep bi nom tauvin, nangin neilhem bi uvin tia nakoma katao u ahi. Tuni kin gon ho jong boina imacha umlouva kachalhah theina diuvin phat mun hin lo ding jouse nalhachapu hin navahchoi la hin sa ding abona dokhang a tou ho kahiuvin, nalhagao a nei-op khum kit diu le, chilai a tahsa tah pang ho hin, online a hung pang ho hin kabonchauva nei-umpi diuva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Lamneo le naote, nungah Jemhoi, nungah Chichin, amaho cheng abanban a hung kilha dingin phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin Chunggam Nilhum Louna ti la chu hin sa uvinge. Ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin O Khangdong ti chu in sa. Pathen vahchoina dingin kalheng e ti la chu sao te. Asa thei thei in sa khom diu ahi a. Abul in pan o. Abul in pan o. Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Pathen in phatthei boh peh tan, kipah e. Pathen vahchoi la hin so jouse kipa vetsahna khut ha beng na beng kit ute. Pathen vahchoi la sa dingin Male Voice ho le Pa Mangcha mong kilha dingin phat ipeuvin, amahon Pathen vahchoi la sah sungin Pathen lenggam na i kiphalna kham hon tong, an toh khom kit utin, nungah hon in vanpi kit u le, tia kan hetsah e. Tun Pathen vahchoi la sa ding ho phat kan pe e. Pathen vahchoina dingin, thilsem kidang ho hi kageldoh kom le ti la hin sa kit u dinge. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le. Hello, hello. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le, Keima phone a bol taute. Hello, hello. Upa ho hi la by heart a kihahsa thim in kan vet diu ahi mai e. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom. Pathen loupina chu akilang e. Vana asi le van gin kithong jong hi aboncha. Vachoi ding huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Chuteng kathang, vachoi ding huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Amang thim jing laiya keima kaleng e, amai kidang vachoi o chu kaja. Molsang chung akonin kagal don le, nem heu hui hi, le gin ngai chu kajai. Chuteng kalhan, vachoi ding huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Chuteng kalhan, vachoi ding huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Pathen mi lungset kidang chu kahe tai, Chapa changkhat leiset a hin solhan. Olmo louvin Calvary cross chunga chun kachonset jouse apomang sohtai. Chuteng kalhan, vachoi ding huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Chuteng kalhan, vachoi ding huhhingpa, aloupi e, aloupi e. Loupi tah a Pakai chu ahung ding le, a inpia eipuitou ni teng chule, kalung le kalha kipana dimset in, aloupi e, tingting vachoi tange. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tahen. Buhsi kilal lheh jongle Pathen vahchoi la, tuchung gal hi Pathen kouna gal ahi, ti hi kasahdoh nomin. Ilung u tah jeh a hi relief camp abanban hung um be dem ti hi gel a le pohnat aumin. Hijeh chun avahchoi la in Pathen henga chule mi, Pakai o jalou lai ho jah dinga kahin sahdoh ding ahi. Relief camp ti la hin sang. Pathen lungset kidang tah chu nahet nam? Tangkhul gal chun relief camp ti ana um lou. Tuchung gal hi Pathen kouna ahi jeh in, galjamte din relief camp mun bonsah un. Tunia keima eitahsan ho, hi leiset a atu akhang somchan phatthei kaboh ding u. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin them u. Kajih lut ding van gam a jong kou alo diu. Agou mangsa Job hinkho chu ngaito temun. Ajat ni in anei agou alepeh e. Atahsan ho jat sagi a eile ding u. Lungset Pathen kamcheng ahi tahsan loi jing. Tunia keima eitahsan ho, hi leiset a atu akhang somchan phatthei kaboh ding u. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin them u. Kajih lut ding van gam a jong kou alo diu. Pathen lungset ichan nau mun relief camp a sil ding chen ding imu jing nau ngaito temun. Gamsa banga se lungmol ding ihiu hita. Pathen kouna hin jon loi jing o sopite. Van Pathen in lungtah te ho lunghei Ama bel din hiche gal hin eikouve. Ama bel te lhagao sohcha tahsa phatthei kape ding u ati hepa akamcheng in. Tunia keima eitahsan ho hi leiset a atu akhang somchan phatthei kaboh ding u. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin theng u kajih lut ding, van gam a jong kou alo diu. Avahchoi la, Pathen phatthei boh piu hen. Pathen vahchoi la, ngaitah tah in sahpeh pate ho kipapi vahsan khut ina beng kit ute. Kitounau ana sot tan, Pathen jan ana chomcha khat ana dingkhom soh kei ute, pung khat lhing ding tou ahitan. Akiji thei thei kiji utin. Pathen loupina ana samphong utin. Hallelujah. Amen. Pathen kithopina puma achaina chan eimapui diuvin Evangelist Pu ama phat ipe tauve. Abonchan tou taute. Hallelujah. Masapen in phat kipa umtah eipeuva Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen. Tuni chan geiya ipi thu um jongle lhadai louva Pathen thupeh nitna hung kalsong khom a, chulai a tuni nikho a mi hijat ihung khom uvin, chule mun chom chom a jong online a tampi ahung jauve ti iheuvin, nabonchau chunga kipa thu kahin seijin, i Pakaiyu Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Tuni nikho hin taokhomna imanna diuva, taokhomna inei masang uvin Pathen thua, Pathen in eipuihoi dante ho, eipuihoi jou hi tuchan eipui u hi Pathen Lhagao ahi ti pa hi tilkhouna inei uva, jou lang tengle taokhomna inei diu hi kahin deisah ahin tin, amasapen in kipa thu sei ding jong aumin, kipa thu seina phondohna hin nei inge katin, Litan Mongkot langa kon hin sotna pat a ni jan ham khat ahitan, tulai hi network jong kisuh poi tiuvin, tujingkah chun eihin call doh uvin, Pathen phatna, Pathen in iumpi nau, atahsan ho asamjang jong pul lou ding, tia Pathen kitepna pa hi, hitobang kipa thu seilou thei ahipoi ti phone ahin bol uvin, Nu Veihat, ajipa hi Upa Thangkhojang ahin, Litan Mongkot a um ahiuvin, chulai mun tahsan a dettah a pang jing ahiuvin. Amahon ahin seinom u chu ipi ham tile, Upa pu hin bu akihon a, metam aduchatna, metam akihon ahi atiuvin. Metam akihon laitah chu a in chu bomb in ahin sep in, abang jouse, achung lah ho jong chu ahin sep khan, atal deh e atiuvin. Asunga chu aman metam akihon dan ahi. Ipau chu ahelsi khat cha itong khapoi ati. Hiche chu Pathen umpina, Pathen avenbit lou a le, ipi ti hithei dem, ama chulai chu iti sochat ding ham ti chu ama tah in kidangsah behseh a Pathen in eiumpi mong mong e ti hi kaphacheng in keima chunga alhung in ahile, Pa Pathen kathangvah in, kipa thu phon lou ding hi kanom poi atia ahin hetsah u ahin, amaho jal in Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Tulai jong boina nasatah alhung e ti iheuvin, eiho jong jochan in taona ikop uvin, amaho jong Pathen in adinpi jing uvin. Gamkai palang, Litan lang, Ukhrul lang side a um, inam mite ho jong boi lheh jing uvin. Adeh deh a gal le tol thil chom hile, neh le chah kel hung lhah ding pa hi tijat na um in. Phailei tampi lou ho jong lho thei louvin aum tai tiuvin, alang alang a, amahon jong lho deh lou, eihon jong lho deh lou. Akhotia le neh hung pot lou ding ahin na. Tia hi igel a le, Pathen in aboncha imaseipeh u ahitai. Chun tun jochan in eihon jong taona kop jing u hitin, jan hi lah dunga jong chu gal a kona hi ahin kap kap jing dan u ahi. Hichun atahsan lou tampi um jongle, tahsan det tah a ahechen kei hi mi ijat ham khat um ahin, Mongkot lah dunga jong hi amahon lunglhadai pouvin, kitah tah in apang jing uvin, tuhin bon mi kakibe uve atiuve, Pathen thangvah in um hen lang. Mi khat jong, ima kana gel lou ahi tin, nomtah a anop nop neh a hinkho aman lai a chu ahung kigel a le hichan gei dinmun alhun phat na chu thil che dan, Pathen eivil dan ho thu ho hi hoitah in avet na le ama penpen chun hung kigeldoh hintin, ama jong chu ahung jao tai atiuvin, Pathen ithangvah uvin. Hiche chu kipa thu kahin phon masat hintin, hoilang lang a jong thil kidang mu ahin report jong aumin, chu hi achen chai sei leu hen, ahethem lou, kah la sei ding ho la chang ho hin anop nop a ahin hei koi kit diu hin pamai kasa in na, adang hin ha sei da tang kating. Pathen in itaonau sangin eiumpi jing uve ti pa chu kahin phondoh masat hintin. Thu le la ahung sosang lheh jingin, jan hi khatvei hapta lah dung hin, keini jong hi imu tabang, imu lou tabang in hinkho kamang uvin. Gal a konin jong, amun a jong mi tampi hin phat mang ding hin ihin no che che jong aum da poi. Chuchun kakigel in, kei deh deh chu kakigel in ahile, hichan gei hung lhung ding ho, ana kija ho, ibil tah Pathen ana sei ho, adeh deh a, hiche lai a lhagao a eihoupi nau thil chom hitale, asung langa gal chungchang thu a mipi hetthei lou a lamkai ho toh het dinga lom thil tampi abon a tua hung lhung ding ho jouse ho hi aseidoh soh kei ahitai. Hiche ibil tah ana kija ho hi, ichan gei ana kiphongdoh nam, evangelist nu hin kei kahin Pathen mopohna eipeh te ho hi, eiho nam sunga hin thusei lasa hah lheh jingin, chingthei tah a kasei e iti jongle, khat a dingin akiphin dan in ala uvin, ana mo lunghan han jong um da kit lou na. Inam u phatchomna ding le Pathen in ikihuhhingna diu lampi seipeh ho jong angainom lou kium nalai ahi. Ahivanga Pathen thutep ho la lhung thotho ahi. Machal jing hin koimacha mihem in atin thei lou ahi. Hichun kathuseina ho, start le lhacha dang ho, houlimna ho hi review athah in, hoitah in check kathah bol in, kangai in, kaven ahile, seilou behseh vang aum tapoi ti hi tunin kaphondoh nom in, kei jeng in jong kana sei ho hoitah a kangai a le, Pathen in ngansi na kin ho sese vang hi phatecha chan akiphong tai. Hia chu eihon itahsan lou thu ahin na, ijop nom lou thu ahin, sei dinga lom cheng ikipe ho vang hi seilou aum tapoi tia hi lungmonga um kahin, kakilep lele jing ahin, phat naman ding ahi atiu jongle, kei chu, chomkhat kichol ta ding e, ti chu hin lal jong kilal ahin. Ajeh hon jah diu sing ijah u ahitan na, isei banga chu. Acha kah la kakigel jin ahile, tuchan iboina ho hi ilungtah jeh u le khat le khat ikitahsan to thei louna pau hi bouve katin. Khuti lou le tuchan a hichan gei iboina diu umlou ahi. Pathen mokha diu boncha, ibol diu, ibol lou diu jong eiseipeh soh kei u ahitai. Jeh mo khut a um ahin, Pathen thutep vang chal jing ahi. Chang chan heu hitin, ase kagel a le, henge, sei di jouse hi, seichai tabang ahitan. Ahivanga Pathen phatna ho vang hi, iti kisei jongle, kisei jou pontin. Akah le hin, masang jep laiya, thunop laiya, isopi ho, kaloi te ho, tibukim lou ho toh phat kaman khom uva, nuina thei thei, ajat jat kasei uva, a eng eng a ahilou le, anom nom ding ajat jat kakiham uva, kanui khom lai ho chu, kan tha ngaichat in. Chutabang phat ho chu chomkhat kitha man kit lou ti hi. Tulai hi kabol got balbul a chi tu thei hin. Kah le kadai kati le kakiphin doh loi aumin. Neopi jong chu khatvei alunghang lheh jingin. Bolchah ding igot jing. Nana kahuidoh ahin. Amaho toh hin phat hinkho atamjo hung kimang ahi. Igel a le, anop la ngai la le, atepi bei hi anop dan chu na. Lunggimna, khoisatna kiti ho um talou hin. Tahsa lama igel a le vang chun, boi ji tho chu. Hung kikindot ji chu, ei, kate hoilang khat a o dan, hoilang a um kahim, ti khat hi, tahsa lama igel a le chun aum ji tho in. Nikhat jong, Singngat lang kagache uvin kaloi te ho toh. Lainu Neinei ho, nu Phaphal ho jaona in koi koi kahem. Kahung lhei uvin ahile dam lang ahin nungah gollhang, ei, aper per a gari neo jat jat na hung lhei u chu. Anal thei dan u chu. Vevo, vevo chu kasei e kati chu. Kana sei ji chu na. Hung kipo ji uva, ahung lhei jiu chu, tahsa gam a chu, nom asah u chu. Hoilang langa chiu tam kihe talou na. Ahivanga ichan gei lasting ding ham vang chu kihepon. Apatna dinga vang chu iga vetna le thanop um ji chu mi hina. Gollhang khat hina chu kati. Ahi chu bolna ding manphat chu um talou e a dinga na. Ai jong kalhei doh e ti balbul lam ho toh ikipel lah lah lam ho, nal tah tah kipol e jong. Ilungdon mana chu inung lang ivet le, U Ning ho na tou ji hin. U Ning ho mi nal tah tah asam um kham kham an le le. Huisi kikap jing e. Chubang chu. Ilhangai ni chang um jin. Chule ima jousen phatna nei hin, tulai phatna hi gal nei lai dinmun ihiuvin na. Igal u hi hoitah in gagel leu hen kasopite ho. Mihem eimaho kigotna bang le eimaho lungchang ipi ham, eimaho plan, strategy, gal bol ding hiti ding kati ti, koimacha akigotna banga hi igal u imakho hi machal theilou chu. Igel lou lang lang uva ilhun khum jing u na. Aboi lih ding, amangthai ding, ihi tauvam iti le la, hoilang khat a chu mongchan a kium thei kit ahin. Ahile, ajou mong mong ding ihi tauvam iti le, hoilang khat a kigeng chet kit. Tijat um tah tah in lhun den kit u. Hiti hi ikigotna bang uva thil iche theilou ahi. Igel a le, hiche gal hi a control, athanei khat um ahi ti hi matdoh phat mong mong ahitai. Gal dang toh kibang lou ahi. Achal khat, atuh khat aume ti pa hi. Eiho vangin kicheh tah het diu katahsan in. Ahi kagel a le, Pathen in ami Israel te ho ana pui dan toh, tua lhagao khanga eiho ipui dan u, igal nei dan ho, ilungtah ho, ilouchal dan ho kavet a, Bible hi isim a le, akitoh dan hi kitoh chet jing ahin, lungkham um ahin, ilungtah u jong hi kive le, eiho joh hi kilungtah jo ham kati chang um jin na. Chulai hin, amasapen in Bible chang mun khat kahin simdoh nom in, chutah le Pathen in eiho eipui dan ho toh hin vetkah leu hen. Pathen thu adih dan, eipui hoi u Pathen Lhagao Theng ahi dan pa hi akiphotchetna itahlang nom uvin. Nehemiah bung 9, chang 30 a konin sau themkhat kahin simsuh ding ahi. ana sim u hitin, 30 a konin 33 chan hi kasim nom hi, saupi in hijongle chulai kah hi kan ladoh in, Nehemiah bung 9 chang 30 a konin hin sim inge. Kum sot tah sungin nangin amaho chonna chu nathoh thoh jingin, nalhagao chun nathemgao ho naphohsah sah jin, ahivangin amahon ngaisah in anei pouve. Hijeh chun nangman amaho chu agamsung mite khut a napedoh tai. Hijeng jongle nangma namihepina lentah ahijeh chun amaho chu nasubei hel jeng pon, donlou helin jong nanei deh poi. Ijeh inem itile nangma hi lungset themtah le hepina lhingset Pathen chu nahi. Hijeh chun tun ka Pathen u loupi tah le thaneipen chule tijat umtah Pathen, akitepna nit jinga lungset longlou, lungset longlouva nei jing. Hijeh chun tua kachung uva hunglhung hahsatna hi nang din imacha louvin geldan. Keiho chung, kalengteu chung, kamilen kamilalteu chung, kathemputeu chung, kathemgaoteu chung, kapu kapateu le namite jouse chunga hunglhungpi hi Assyria lengte lal laiya pat tuni geiya kachung uva hunglhung jouse pi hi. Hijongle keiho chunga hunglhung jouse chu, hunglhung jouse chungchanga hin nangma nadih soh keiye, ajeh chu nangman kitahna nei jing, nangman kitahna nei jingin na natong jin, keiho vang gilou tah in kachon uve. Chulai kasimdoh hin, eiho nam mite jong Pathen in hichan geiya eilungset, eingailut, eikhohsah uva, eivil uva, hichan gei Pathen lungsetna ichan lai uva, hethem theilouva, tuni chana lungtah tah i um tia ho kagel a le, kitoh kasa lheh jingin. Amaho jong hi lungneo khat ahin hei teng ule Pathen in agalte ho asuhthippi jiuvin, chol olna ape jiuvin. Ahile lungnom a um teng ule Pathen asumil kit jiuvin. Hiti hin aum uvin ahile, eiho idinmun toh hin katekah le kibah kitoh kasa mong mongin. Tunin jong chulai a tampi in ihethem nauvin. Hijongle muntina hi lungdon um tahtah, thu ijah le ngapcha lal um tahtah aum nalaiyin, nomtah a angai ngai a hinkho man ding, angai ngai a lou lho thing poh bol ding, angai ngai a Pathen in ipi asei ham ti japhalou tampi noptah a kigo jong um nalaiyin. Adeh dia tu boina mun lang jing a jong hi nasatah a kigotna ngai ngai, kigotna hi um jing nalai ti jong hi kijana hila pohnat aumin. Chulai hin Pathen Lhagao Theng in ipi eiseipeh uvem tia le mun khat kahin simdoh nomin, kana sim jing sa hin chulai hi tunin athah in kahin tahlang nom kit e. Inam pumpiu ina gelkhom uva, lunggel ina ngaito kit diuvin chulai hi khatvei ina ngailha kit utin. March 5, 2026 ahin, hiche hi Pathen in eivil nauva, Lhagao a eihoupi nauva hin, chulai Bible changa kahin simdoh talhon chun, chulang Pathen Lhagao Theng in kamchang tah a eiho hi ipi iti eipui uva, ipi eiseipeh tauvam tu dinmun a hi. Ana tekah utin, ana vetkah utin, ana ngaikhom ute. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima, napau hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Veuvin, nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho hoiya um gam hitauvem? Pathen in eidoh u ahi, Pathen Lhagao Theng in hoiya um gam hitam? Nahetna ho chun hoichan nakhokhel ham? Hoichan nakhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Ti hi tunia Pathen in eidoh jing lai u ahi. Igel a le, Eiho hin, tuvang hin, ilung u hung kihei soh kei intin, tun vang kihethem tante. Pathen thutep eiseipeh ho, aban bana guilhung ho ivetna le, tuvang hin, tuvang hin guilhung tante ti chu eihon kinem tah a inga jing u ahin. Alangkhat a, eiho kinepna banga koi, ahitai tia lunghei malala, tah cheh cheh jong umda kit louna, koi lunghei malala, chulaiya taokhom ho jeh ahi tia eikingoh loi, nangho loi hi thipbeh beh na um uvin, hung eodoh hih uvin e. Imacha hin sei hih beh uvin tia eikham chah kheh u jong um kit ahi. Tuchung thusoh momo nangho nakam hin keh hih uvin. Nangho hi adihlou nahi uve, ti kit langkhat in. Eihon la tuchung vang hung khangdoh tauvinte. Eitiu le koi khahdoh malala hung eo tam hih bou. Ti, ijong iti ti tu. Hiti hin hijeh chun Pathen Lhagao vin eihoupi uva, eiseipi uva, adih dan le tunia thudoh question einei u chu, ching kisa a, he kisa, ama hina kisong ho, hoiya um gam nahiu tauvam? Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna a nakisonnau chun, keima panlouna a mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve. Aban bana chal jing e. Het, het, itiuva, gal bol ding, kap ding, no ding ti hi atamjo kigotna le lungput. Chuchu kibol hen lang hile, min in kichan tin, min in jan tin, ahiloule itup idoi gam ho jong kimun tin, kimachal inte ti hi ijat ham khat tahsan ahi kit in. Asipoi chang chu nam ngailut ji ahi na. Hinla hilai a hi Pathen Lhagao in ipi ti seipeh uvem tile, nangmaho hina nakigotna ho, nangmaho hetna le nangmaho chihna nakisonna ho chu keima panna louva ti chu, Pathen panna louva. Keima panna louva, ipi ti ding ham tile, mi noise ati chu. Tua hi min, imelmateu hin ija cheh cheh uve, inoise cheh cheh uve. Mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve, ati ho hi achal jingin. Tun jong nangho a machalna ipi um em? Um ponte, ati chu. Eihon jong aum louvin ihe uve na. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuve. Hallelujah. Ipi jeh in hiche ahethem lou hon gal a pat a thangtomna le lunghanna kiphinna kichouna ahin lah kit jiu hin. Nangho bou iti phat le, nangho bou bou nahi uvam taona mang hen ti kit u le. Hiche lai hin misunderstanding aum jin na. Hiche chu hilou ahi. Ipi jeh a Pathen in dokhang chunga hilai a tou, nangho bou kahetpeh ahi ti ham tile, Pathen thupeh ahi a chu, athupeh nit ho chu Pathen ahetpeh tina ahi. Hallelujah. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chihna a kisong ho nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal ponte. Aban hin simjom be ta dinge. Ahi, nangho kadokhang chunga tou kachate nangho vang kahetpeh uve, ajeh chu ka-o najauvin, nanghon kathupeh ho nanit uvin, ka-o nakisan uvin, hiche jeh chun keiman tahsa thua nachihna ho hin keima kajao pon, keiman kahetpeh pon, nahouhil u le nalhacha hovin. Keiho taona a kona thil hi machal ding ahi, tin, nangho mihem kinepna le nangho mihem lung kisuhtona a chun lheplhah in naum tauve. Ahi, natung diu le nape diu pa keima neidalhah uvin, neichopkan tah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin dokhang chunga kathupeh nit le ka-o ja ho nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho vang keiman kahetpeh in, hiche jeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon, nangho ka-o ja ho lhagaova kathupeh nit ho, nangho vang veuvin namachal uvin, ajeh chu van gou nanei tauve. Hallelujah. Namachal uve ti chu Pathen in. Hallelujah. Ijat kon ipi asei vanga, sei theng theng in kisei le tuni hin, hin seidoh jing kating. Houbung neocha, aneo penpen khat beh in keiho houbung in kahethem in kapom tauve ti um nailou. Nati lou ham? Houbung jousen kilungtoh chan a akha kit. Ahile chulai hung khom ho ivet na la houbung mi hi soh kei kit. Hiche thil kidang ahi. Pakai a kon ahi. Lhagao Theng in ipi asei em tile namachal uve ti chu. Hibanga kikha a, hibanga bolthei chan a mi in seilou te um talou, hibanga mi in tinga kha a. Ahile iti dan a chu imachal jing uve tade. Imachal dan dan hi kidang kasah chu kit nung. Hijeh in tunia pan hung lou jouse athah ben Pathen in tha napeu hen lang, Pathen in phatthei naboh hen lang, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Pakai min in, Pakai min in, online a pang ho jong. Kidang kasai. Nikho 1000 le, tuni 1005 alhing tan. Hallelujah. Vannoi leiset a kija khalou thilsoh ahi. Hiche hi ahung kichai ding ho bang hi, kamut a, khovah kon lang pung 3 pung 4 lah dunga kho kahung khah go go a, oipi khun, kikhopna ho hi ana ve jin, ana ngai jin, la sahkhomna ho, la phal kisep ngai tah tah ho khu, hiche dung khovah chip chep na hung khah da, ingai chu, angai dan chom be. Ka lhagao, ka lungthim atoh khah chu, lupna chunga ka lhi hung long jin. Hiche ho bang hi aphatai tin Pathen in ngatauvin hitia nikhat le in ngah diu hi ana. Pathen in pha asah le kati. In ngah jou teng ule tulai phatna ikimanchah dan ho in lhangai diu pa khu kagel a le kalunghel masa hi chu. Ka lhangai dan, ka lunghel. Chulai a hitabang a lungna chim a mitsi nga khut ibeh uva. La phal sem a ngai thei penpen le anem thei penpen la na. Pathen lhagao vin aumpi tina hi chu. Lunglut tah a sa ho dinga jong chu, nu phel phel la se chu, ngai hi chu. Sa nom nom um khat hi chu. Hiche ho chu, ipi ham, ikiman khomna pau combination chu. Lhagao Theng umpina puihoina ichan dan pau chu, eihon ikihet u chu na. Hitabang hi mun danga kaboldoh pouve ti hi kamchang u ahi. Ahile ipi jeh a chu chulai a chu chubanga chu chut nom isah uva. Ipi jeh ham itile Pathen lhagao vin eiumpi uva, Pathen thupeh inei jeh uva chu, Pathen dei banga ikimanchah jeh uva chu, chubanga nom ahi. Singngat lang gamkai a sei dingin keiho lang kiti le, hin min phah jop. Tunia hung lou ham, hing tama ipi ta, Pa Lulun ta, Pa Lulun le chulai a Pa Jangmang, U Mang hi, amani hi kalungmit a kilang dan kasuhmil thei lou hin. Adeh dia Christmas iman u, jana lengkhom ibol val lai a, imacha thil dang kihe talou na, tui kinong bang jing chu, ila sao Pathen ivahchoi vana khut ibeh uva ilam u chu. O henu, kei chun amani chu kavet le kamu lele chu. Kata, U Mang chu van langa san le na, hin lui lha dih dih le kilou ta chu. Pa Lun nang cha lam cha keng a ta bol la khong ta kitoh chat chat jing na, te jing hin. Ka thanop langa kei, ka lam a ka tel a vo, henu nom kasah behseh a ka lal lih dih chan hin. Anop dan tabang chu kihe kha lou hin na. Um di ba mun danga hita chu, itoh kha uva. Kitoh chan a, kikhom jouse ta chu vahchoi la sa Pathen thangvah khom umlou pi na. Umlou ahin. Pathen lhagao puihoina umpina ichan nau photchetna ahi ti chu katahlang nom hin tin. Hijeh a Pathen in eipui dan u toh, ami Israel te ana pui dan, akibah dan u kicheh tah in imu uve. Abonchan iseipeh uve. Hichun avetsah chu eipuihoi u hi Pathen ahi ti photchetna ahi. Ni 1000 hung lhin ni in kidang tah in amin hin sei dang kating, hetthei tah in namsung uva lekha them tah, munpi um tah lamkai khat hin chibai hung bol uvin, hilanga Pu PS ho toh katouna uva, Pu PS ahung chibai in aban ban in keiho chu ihung chibai uvin, aman asei chu ipi ham tile, kum 2 ati, kum 3 ati ham. O, kum 3 kanga ding ahi. Chulai a thuphon hi, chulai a taokhomna hi, kum 3 kavet lhah ding, kum 3 vel hao hitin. Kum 3 chan achal lhah lou vang, koimacha ni macha seina ngam ahipoi ti hi ama ana kitepna ahi. Kum 3 masanga chu ahilou ahile, hung dai lhan tin, achamcham in hung mit tante. Hin nga tauvin te ti ahin. Pathen a kon ahi, ahilou phatchetna dia vang kei vang kum 3 katep ahi ti chu. Asao nga dan. Sao nga kasah dan. Lhakhat jong phaseh ni chu. Lhakhat jong sao val chu. Koi ham lhakhat mi hijat pi kilungto tah a tao ding niseh a aumpoi. Eiho bou ihiuve. Hallelujah. Chuchu hoiya kon ham tile, Pakai thahatna jal ahi. Evangelist nu ham, kei ham, a tohkhompi ho, keihon kahin kou jiu hilou. Pu PS in ahin kou ji hilou. Pu German in ahin kou ji a. Amaho lungholna, amaho maivetna hung hipouve. Mihing maivetna hung i um khah uva le, i galkai jou lou diu ahi, i sot lou diu ahi. Tunia Pathen mai, Pathen i tahsan jiuva, Pathen mai i vet jiuva, tuni chan hi thanom tah a, lal lou hela, chol lou hela, thanom cheh cheh a na machal uve ti pa hi, i suhbulhit pau hi. Pathen mai i vet jiu ahi, ti hi, tunin athah in kamudoh in ahile, kakipah behseh in. Hia chu ama hin i hung chibai tauvin. Ni 1000 lhin ni chu kum 3 hung lhing hi di dan ahin na. Kagel a le, kum 3 kah a chu boina jat chom chom toh thei, meng hin ko sei thei lou na. Kimangthai man thei chu. Nga sot dan chu kati, ahivang a Pathen lungset in kum akitepna chan chu agalkaisah in ahile, tunin Pathen a kon ahi ti amuchen tan ama jong, o, kipah tah in, chuvang hi, atin chibai hung bol uvin ahile, kalungna, kalung adam e. Ama jong Pathen in mangcha in tin. Chutoh lhon chun chulang hin, Bible chang mun khat le ni kahin sim nom kit in. Ephesi bung 6 chang 6 na hi hin simdoh masang kate. Ephesi bung 6 chang 6. Lunglhaisahna dinga mitmu soh hilouvin, lungsunga kona Pathen lunglam bola Christa soh bang hiuvin. Chang 7, mihem lama hilouvin, Pakai lama phatna lunggela napha tong hiuvin. Chuchu hi, mihem lunggel, mihing lungput, mihing maive, mihing tahsa lunggel a kon ahi a le, hichan chan hi galkai lou ding ahi ti pa chu eiho jong inom uve. Hia chu tunia ikitilkhouna nom u chu, athah in eiho jong kikhol phau hitiuvin. Athah in itahsan nau vephau hitin, Pathen mai hi kicheh tah in athah in vephau hitin, mailam hi mano jing u hite ti hi kahin tepna nom hin tin. Hia chu Proverb langa ivetna le, mihem in ipi gel henlang tohgon ijat nei jongle, akiphutdet ding chu Pathen a kon bou pa chu ahi, atin. Tulhon a chu, ijat gong utin, ijat bol jongleu hen tunia, Pathen thusah, Pathen thutep ho bou hi, achaina chana ding ding chu, akiphutdet ding chu Pathen a kon pa bou chu ahi e, ti hi sumil pou hitin tunia, hiche hin kimat kha, hiche hin kijui kha, hichea pan hung la kha ho hi, ivangpha tauvin. Pathen in, nachunga kalung alhe ti iphonpeh tauvin. Hiche khel a kipana ding dang umlou ahi. Achungnung pen pa, athanei pen pa, Eiho i Pathen kalung alhai e ati hi, hiche khel hi umlou ahi, eiho dinga hol ding. Hia chu nikhat le hiche tunia i lamjot lai u, i phat man pau hi hung kichai intin, chuteng le in lhangai diu ahin. Ahile thanom cholchol u hitin, ai, thanom um behseh, masang laiya i bol u tabang chun chomkhat. Nikho asang khat lom lom thei jongle 100 beh bol ta diu te, kiti le, i bol doh talou diu chu. Eiho hi nang kigot phat nu la khan na. Hapta khat kah a khu i thao si gam di ta chu. Kholanga boina kanei hi ti khat ti, ti diu na, i kilep gam diu. Nangho na che vo, ti hi kisem mo to diu. Nang i kiti uva le, hitabanga hi, tunin vang, dimset in hiche lai, i lu dim thei uvin ahile, alopi lheh jengin. Koi kou nahi jong. Pathen kou hi ve na. Koi kou na o na ja hi jong. Chulai a na hung min hi banga ma a. Nute ho. Khamlal changa nahi ti khau. Ipi ti hitam, ipi na kineh khau ham. Koi kou, koi o na ja a ta chu, niseh a tanglo na hung them tile. Na houna Pathen. Lhagao Theng. Kouna o i ja jiu hi. Ama kona halna chun dai ti anei lou hi. Rom bung 8 chang 14 langa chu ipi mu ham tile, Pathen Lhagao kaihoiya um ho chu Pathen chate kitiu ahi ti chu. Tunia hi lungmon um dan chu Christa mi ngailutna i chan uva, Pathen cha hina i kihet uva, i penthahna ho lhagao dinmun i kisuhchen uva, kitup tah a Pathen thupeh i jui pau hi mantam mong mong e. Pathen in mihemte eisem dan u mong mong hi athunei pen ding, thunei pen ding le vaihom dinga eisem u hina chu. Genesis bung 2 chang 26 langa chu vetna le, achungnung pen a thilsem ho lah a chungnung pen dinga Pathen eisem u ahi, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Hinla hiche thaneina vaihomna pa chu Eden chonsetna a konin suhmang in aum e. Thaneina inei tapouvin, mangthai chate hitauvin. Jesu Christa ngailutna Calvary Cross lhatdamna galjona chun ihin chodoh kit tauvin ahile, cha hina ichang thei kit tauve. Hallelujah. Hiche cha hina, thaneina, thuneina, vaihomna chu ichan kit u ta chu tunia hi. Hichu Pathen Lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate, cha hina chang kit hitauve. Pa Pathen thangvah in umhen lang. Hichun Pathen cha hina, alhacha hina, akinna itoh nauva, tuni chan in Pathen in molphoina eikoi pouvin. Ama minin ana damlou, taona ngaicha tampi iboipi uvin, damna chang tampi aumin Pathen ithangvah uve. Ama minin lhagao buhvop tampi nodoh in aumin, suhchimit in aumin, Satan toh ikidinte uvin, mutheilou lhagao gilou vanmun a kona hung kinolha ho toh nitin in ikidinte pi uvin, suhmangthai ding agot lam chom chom a puimang ding agot ho, tahsa le lhagao a ihuhdoh thei jing uvin. Pa Pathen ithangvah uvin. Jani nikhon jong counselling a nangho taopehna jal in mi 50 chunglam in Jesu Christa hinna kisan in. Kihetchenna, Pathen cha hina kihetchenna anei in. Nom kasah dan u, jan hi hung sa nop dan dan chu kidang. Pathen in eiumpi uvin. Kathusei kalasah u, angai ho jong lunglut tah in pan ala uvin ahile, nataonau hi Pathen asang e ti kamu in, nachung uva kipa thu kahin sei kit in. Mun chom chom a kona jong taona kahin neipeh e, taona kahin neipeh uve ti hi tampi aumin, tunin abonin kipa thu kahin sei in. Pathen in lolhinna eipeuvin. Mihem hi kagel gel le, ikibah lou dan u, ilunggel ho na kibang lou. Mi tampi konkhat ijat ham khat in ngaicha tah in gamla tah jong sum le pai tampi senga, o, chulai mun chu tahsa lhagao kadamna ding tah, tahsan tah in jot kit. Ahung tatoh uva tahsan tah toh Pathen in phattheiboh kit e. Hallelujah. Lungdong batbat a hung vahlut jong um. Ahin bel ho Pathen in athon in akoi pon. Chutabanga um lai chu mi konkhat in akidah tho kit. Ikibah lounau kasei hi. Ita, hiti kibah mo ham? Ahi chulai a Pathen thu, Pathen la, vahchoi la, ijakai ikimanchahna ho jong Pathen min pan ngan ahi, Jesu min a, ijakai itoh ibol ho jouseu, ikilamkaina ho. Hibang sea hi, Pathen mapuina ichan lai uva konkhat in thilha ho ahi ve, ati kit. Hoilai tah a thilha um a kihou momo ham kati. Athilha ho mala la, thilha hung kipolut sunsun. Lhagao mei a kihal a peng chui chui ana. Pathen ithangvah u ahi kati. Ahi chu chu ipi iti amu a thilha ahou ve ati ham lai jong ho kei kalungdong mong mong kagel gel mong kageldoh thei lou ahi. Ikibah lou dan dan u hi. Ahile apumpi a pha a tol lha jeng ta ho jong ahing lai changa Pathen asuhdam a jolsel. Eihon chuchu iti kibol thei ding? Koi ham abol thei nam ve? Umlou di. Kei vang kabol thei e. Evangelist nu kadong jou lou chun kabol thei poi ti di chu. Kon abol a dam ong. Asudam um chu la. Asuna chu Satan hi chu. Asudam chu Pathen ahi. Hallelujah. Chulai mun a bel a hung dam ahi na. Kidang tah apha ho ivet na le. Chulai a oi pu jong hi ilah uva hoi pen in apang tai na. Khatvei Pathen loupi suhlang na ding khatvei in dinpi le chun kadei. Hei, lang jong khatvei hin ngan lang. Kipa me, Pathen phattheina boh hen lang, in topi o. Tua hi, hitia hi namu hi a. Aphah lai chun mu le chun akoma chun natou ngam lou di. Na le, hichu. Ama jong nom. Tahsa lhagao a damna nei phat na hichu chu. Aman jachatna gel talou chu. Eimite kalungdon hi idam phat u le ija u cha ji hi chu. Pathen in asuhdam ho chu, Bible a imu ho, atamjon Pathen loupina phona, jat dang, nam dang, nam len ho, ivet na le adam teng le, mitlhi lung chu chun amin testimony sei, Pathen loupi adop sang ahi. Hiti hin bol thei leu hen, adam ho mei mei jong lai adol lou di ta chu. Ata hi eimite idam phat u le kisel, jachat, min ihen te. Keiho lim chu dosah hi uvin e. Kei thanopna kei ngai ta. Keiho video chu in lhapi hi vo, ti la. Ipi ti ham ti la jachat um chu la. Chubanga jachat ipi nahung bol ong kati ji. Kidam nom chu la, ti kit. Adam nalai pa hoi pong dei kit u chu. Ingol dei kit u. Pathen asuhdamna pa chu aman tam dan chu ima igel lou chu, chu lungdon um tah hen na. Pathen in asuhdam, tua ilah uva nom tah tou thei tah, a smart pen a pang tah hen. Fresh that jeng na. Apon, amaha nung khat cha umlou a Pathen akoi te. Hallelujah. Chubang hi eiho chihna thepna kijen di hileu hen. Hoiya hichan koi su diu ham na. Apum a pha ahi bouvin apum a pha ahi. Hichu ipi nabol ham tile twi lah si te, si kau kiti ho na. Hita ho mi ape, abol jiu chu. Tol jing hi. Lou ipi abol vanga dam talou, iti kijen vanga dam talou, hunga. Kataopi hon ahung til laiya kisei le. Aman jong nommo sah dan tin kihai thei ji lou. Ami tol lha ta, anam ta chu. Ama sanga khat pa chu, iloipa chu khoh jo chu. Sangkhol jong a thei talou, pon khu ata, an khu mei meu, mel si behseh a. An lhodoh chu puma tol a, anai ta, ipi ta, twi ta, lhichat chotna na, twi ho chu, achot chotna ta chu, nam lha jing ta chu. Ahi chu chu kithoh a kitao ahi. Anom nom in atou mun a, deicha bep a in dem kit u le. Ahile, Pathen kathangvah in, chutobang um lai chu, akidan kit dan chu kibah lou dan dan a chu, Ngaisang behseh ati ding ham. Thanom behseh ati ding ham. Hinom behseh ati ding ham. Um kit chu. Na. Mihing kibah lou dan kati hi. Hinom behseh a ana kigel gel a, ahi dan a ana kigel doh a, ana mo bol jong um kit. Um da lou hen. Chutobang ho jong hi. Ilah uva hin nasatah in mu thei in ahung um kit tan ahile. I kipapi ve ti ding la hi jep lou na. Kichat um tah hi kit chu, lungdon um tah hi kit in. A eng a lou a kisa a, totna nei a hin bol thu jong um kit. Mihing kibah lou dan. Ahi mong mong a, ngai ta kibang chat chan a. Kei sanga kei jo a hin bol doh jong um e. Nana mu a. Evangelist nu sanga evangelist nu jo a hin bol doh jong um. A thip dan u chu. Chutobang jong chu um da kit lou. Leiset hi che thei ngai tan tai. Isei le khat le khat kidemto kibang ji. Ahivang isei u hi atah ngen kisei hi chu. Masangin chalai a ichanu khat. Athi tang thei talou. Lha ni lha thum. Athu. Thilun pa hi igel a le, mihing a dinga hahsa mong mong ding ahi. Hiche hi numei ho a hin na. Pasal ho kavangphatna pen u hichea kahuhdoh pau hi. Thinei hi. Ole ba tunia koi tabang ahung kikhom ho lah a hi. Asam sao mai tam thim uvin. Pasal kei vang kei jong akah kah le. Kan neidoh go ji bou ve ti um dem vang chu kahepon na, chuvang hin numei ahi. Numei natna ni soh Pathen ngaina pen chi tang thei lou a hung um jong hi khotah hi. Bible a kum 12 thilungnu thusim khu kasei teng le kei kachim thei ji pon Pathen loupina khu. Chia inaonu hi lha ni lha thum ham khat ahin, athi tang thei talou. Hilai a hi atahsa amel jong ahoi a hoi. Adong jong ahoi a hoi. Akeng lang hi adei banga chat thei talou a chu chulai member a jao ahin ama jong. Molpi umtah a kineipi chu. Chubang boina toh phat chu muntin in lunggim tah in ana kijen tan. Dam thei talou. Achaina ama jong hi taona, kimansah in taona mang hi ana hol lele in. Iboinau chi chu. Taona mang jong tama tam e. Hetchen ngaina. Hetchil ngai. Mun khat a agache tan ahile. Taona mangpa hin. Athum veina ahitan boi tu. Tunia hi achaina isem ding tai, khuti le nadam ding tai, antipi chu. Ama kipah. Henge hepa. Kakipah e, kadam ding chu, kathoh lal val, hiche khel a hi hahsa kahepon. Kadam ding kangah lal val le, kadam ding chu kakipah behseh e. Ipi ti ibol ding ham achaina. Taona mangpa hin. Kei toh khatvei imut khom ding ahi, ati. Kei toh khatvei imut khom a le, achaina athum veina, nadam ding ahitai. Ana tipi chu. Taona mang hi soma. Amin kisei le he tampi nam diu hin. Oi, PM la vang an seidoh mai thei hin. Ama jong akigel a le, damnom mama jing. Adamnom jeh a chu. Kimoh bol ta ding, oi, dam popo le, ati na vel le, atha si, chu chi te si khat toh ga um bom, ati a le, nungah khat kei a ti a le, achai chaina chu, ata, hung jamdoh le, hung sohcha hi, tijat nam dan chu kati na. Ken la koi dam mala la achaina bol hon la chun nasa cheh de kati chu. Avana chu mun khat a agache kit na le. Taona mangpa hin ipi abol kit tam tile lou ape kit chu. Taona hi jangkei Pathen henga man ding taona mang hon. Lou apoimo le lou pe ding doctor um chu hospital a na. Eihon ibel lou diu chu le thempu doi lai choi ho. Kithoi. Kiti ho hi. Eiho Pathen chate a ding ahipon. Doctor lou le a dam ding chi natna um kit ahi. Ahivang Pathen a pan ngai, taona toh thua na. Hitichun taona mangpa khat koma che kit a le ama hin lou anpeh chu oina nai neh jiu Flagyl chang eng lili khu ahi. Chubanga hoi selsel nu chu nang chen lai hung valut in. Amai chu hung vom kei kui ta hung so che chu jing. Chubanga melhoi sese ipi ti nahim. Kadam hi ahi ti kha ti kahe tin. Tu hi lai lai kaga chen ahi tin, tin report nan bol in. Hichun kangai hon la chaina chun alou neh ho chun seitan. Chang ijat nan neh doh tam kati le chang 70 le chang 5 kan neh doh tai tin. Acha chu asung jouse hi aka ahul got hi di dan hi amai langa hung sohdoh hin na. So che chu jing. Chuphat chun a bag chu katham le gingse sun Flagyl chang dimset na strip strip man kipu. Kalah peh a, kahouset. Hou kit a kahouset hon in. Katou khom uvin. Hichun nilhah maicham a ama jong alungdong behseh in. Kinepna um talou hung dingdoh in. Ngaidam athum in. Nei ngaidam hon in. Ahilai nangni um a, mi tampi dam jong kihe a, ipi ni ho, ibol mo a, hoilang a kaga vacha ve ding ham, kalal dan sum le pai tampi kaseng uvin. Kahung chol deh tai ti ngaidam athum in. Tun vang, nangni in Pathen henga lunglut tah in neitaopi hon a le, kadam teitei ding ahi ti katahsan tai ti chu. Mitlhi long in ngaidam athum in. Hitichun taona kaneipi hon ahile, jan kaimut tauvin, kaimut kah uvin, ama hi athi ana tang tan ahi. Hallelujah. Tuchan hin kitup sel in boi talou ahi. Cha neokhat kansei kalahdoh nom chu ipi ham tile, inampiu jong isuhkhel, ibolkhel, ichekhel nate ho hi kivet phatna, chonset thupha choi a Pakai kom ibel teng le Pathen hin ngaidam sa hin na. Pathen hung uvin kihouto te ta, eingah uva, eikou uva sot ta e. Hiche hi ana gel phau hitiuvin. Hia chu Pathen mapuina le Pathen Lhagao umpina mapuina tulai deh deh a hi inampiu Pathen in hetthei changa eivil uva, koima nam achan lou, ahoupina kicheh tah, hiche nabol lou diu ti jong iseipeh u chu la. Hiche hitia nabol diu ti jong thupeh inei u chu. Hiche ho chu jui leu hen, tuchan a hi, hitobang hi iboi diu hi tahsan umlou ahi sopite. Koimacha, eiho nam a dingin, hiche nape nge, ken napanpi nge, kei kaum nai ti aumpoi ne, tuchan in, eiho a dinga pang ding hi. Chuche malah lah, idou diu kibebe jing ahi. Hia chu ipanpi diu le, ikithopi diu, khat sun inei u chu, adang ahipon, tunia eingah jing u, eihoupi jing u, eikou jing u, Pa Pathen, hatchungnung Pathen bou inei uve. Ti pa hi, tunin athah in geldoh u hite ti hi, kan tepna nom pen hin tin. Hia chu Pathen jal in counseling hitah tah, taona hitah tah, ahilou le damlou boipi hitah tah, ijakai ngaicha ho tuchan a iboipi uva, imachal thei, namachal uve ti Pathen Lhagao a kon ijah pau hi, eiho ihamphatna pen u ahitan. Ipi jeh a imachal thei uva, kimangcha thei u ham tile, eipuitu hi, i Pathen u hingjing Pathen dihtah ahi, ti pa hi tunia iseidoh nompi pen u hin tin. Joel bung 2 chang 28 langa chu ivet na le khonung teng le Pathen Lhagao Theng ahin buhlhah ding thu imu uvin. Hia chu Solchah langa ivet na le Peter in Pentecost nia ahoulimna a chun Joel themgao in ana sei hung guilhunna hiche Pathen in ni nunung lama mi jouse chunga ka lhagao kahin buhlhah ding ati. Tu Lhagao Theng phatna, lhagao natoh pa ihetthem theilouva idoudal pau hi lungdon um tah ahi. Hia chu tunin, eiho jouse jong athah in, Ezekiel bung 11 chang 19 langa chu, nasung uva lhagao dihtah, lhagao kakhumpi ding, lhagao khat cheh kakhumpi ding ti hi Pathen in. Tunia achate ho, Pathen lhagao eikhumpi uva. Hiche chun, eimapui uva hetkhen theina, ahilou le ase apha, ipi hile. Hiche lhagao toh chun kivop ma lhagao chun eipui hoi teng le, kiche khel lou ahi. Ti pa jong hi, tunia lhagao mapuina ichan nauva hi. Tahsa lhagao hinkho imanna ana ve phau hitin, konkhat ivet na le, ju adon jong le, ahilou le, mum thei chep thei, ahilou le, kani ho, kiveina dihlou ho, ahilouleh nagam sutheng uvin ati laiya kani lei lhong khoh kisa lou, hiche jong hi isei chim tauvin. Akigo ho hi, angai ngai a kigo thotho ahin. Igel a le hiche chu Pathen Lhagao lungsunga chenga mapuina chang ihi diu hinam ti tunin kive phau te ho jong kati ahi na. Hilai kakipana pen khat chu kikhehna muthei ijat ham khat ineina lah uva hin isei jing uvin, thenna hinkho iman thei tah jeh uvin Pa Pathen ithangvah uve. Chong hin kikhehna lentah Pathen deipen khat ahi. Pathen chaten thenna hinkho. Masang ikipat til lai u chu mi hijat itoukhom a le hoilam khat a chu khaini ham twibu ham hung nam jen jun ji ve to. Tulanga hi Pathen jal a khatcha kija talou hi. Mi hijat itoukhom a, anam khatcha um talou nom chu na. Eihon jong nom isah diu ahi. Hiche ipi ham tile, Pathen Lhagao chenna nahi ve ti chu chi. Pathen intheng nahi ve tia. Pathen Lhagao kakhumpi ding. Hiche chun eipuihoi teng uva le, hiche hi ibol le, ilungthim ilhagao kipah ji talou. Hichea chu hetkhanna um ta chu. Hiche ibol a le, apha e, ilunglhai, adih e, adih poi ti pa hetkhanna, Pathen ma, ikimapuisah jing diu pa hi. Tunia, achaina kahin tepna nom hin tin. Taona ineina diuva point ni le thum tobang hi kahin deisah in tunin. Akhatna, nahon ipi ti nagel diu ham. Kamudol in tuchan hi, ipi jeh a kiting dan a, ipi jeh a boi hiuvam, itia le, iboinau lhangpi hi, gahet thei dinga, khatna hin, he ikisahnau, akoi koi he ikisahna pau hin, nasatah a Pathen toh ikikah u hi, eisuhlamvai khah u ahi, ti pa hi. Hia chu, ahe jong hilou, he hung kisa ho hi boihoi chu. Tekhinna mi khat hi gamchom a che ding che khalou. Panpi angaichat, gapui ding hita chu. Delhi ham, Aizawl ham, Guwahati ham, hoilam khat pui ding hita ta. Ache khalou beh apum hetlou, ipui le nom jo chu. Gahe philphul khat, gakihetsah khat pui sanga chun a. Ahelou khat chu ipui a le. Chulai train station a hin, kei lai hang kagache tadi ding. Nana chalou lou beh ding lai, nana tou thim bat ding ajou le. Lai hang thil khat kagachoh ding, kahung teng le, ikilhon phei ding, khuti lou le, naman ding ahi, iti chu, idalhah chu, iche tah a ana tou ding chu. Apui nop dan chu kati. Thu aman dan chu. Ithusahna noi noi a chu tou a ding hi chu, kala sei hi chu. Kihetsah khat chu ipui a le ahah ding dan chu, ihiti e tia la man hiti e tin tin. Ani lai na mu tile hetlou khan kholanga na mu le. Mi lah a chu kiholmo a kichavei dan chu. Ahah dan pa chu kati. Tunia ina mu dinmun a ivetna le. Ipui hah ding dan u hi. Ahe mong mong la hilou. Ahivang Pathen hiti ding, khati ding ta kicheh tah a iseipeh vang uva hi. Kijui toh sesu lou. Kavet vet le, ima helou, koiman imacha simlou. Sese hi ikisuhto ngam u ham kati ji. Tuchan a ipan jou dan ho ivetna le na. Hiti ding ahi, tia ikithungai dan pa ho kavetna le. Lunglhai um mong mong chu. Hiche vang hi kipui galkai thei ding chu. Chuchu hin, anina hi, ikitahsan to lou nau ahi kati kit chu. Eimite hi na. Eimite inam sung ivetna le, kitahsan tona lhasam ahi. Kitahsan to leu hen tuchan a hi, ikideh deh diu hilou chu. Adih lou a jongle, isuhchen diu ta chu, ikitho uva. Adih a jongle, sotna kholang pehlhun diu ta chu. Ahivang chu kitahsan to lou. Amaho jong itahsan lou, eiho jong amaho kitahsan kit lou. Kitahsan to lou chu, aboina hi. Hichan gei thilsoh ta. Gamdang jong hilou, chipha lalna jong hilou, hilai mun a hi. Adih poi iti nalai lai chu suchen ding le phochen dinga, ni hijat kum hijat eihon jong in chepi uva, ikou uva, phat ipe uva, koimacha adih poi ti ho la hung dih kit lou chu. Ahile mi hijat in aphotchen a le ipi, imi sa chu mi sopi ngan, amahon ahi ti chu iti kitahsan lal dem ti kitahsan to leu hen pha kit ding chu. A mimo behseh jong chu ihi behseh lou chu ho na. Nga tahsan lal behseh ding ijao lou chu kavet na le. Adeh dia, inam sung ma hetthei tahtah jao chu la. Lamkai pipu a inei u Pu PS ho bang. Atahsan dan, aphotchen dan, tuchan a kitung hi a. Ahile, amaho geigei a, min photchen a, Pu Jarman ho, mi lamkai lentah tah inei ho jong jao hi chu. Ahivang a ikitahsan to lou piu. Houlhacha hijat jong hi, Pastor, Reverend, ahilou le houbung upa, hetthei tahtah na, Pathen thusei, Pathen thu hegil tahtah, theology langa sei dinga jong munpi um tahtah, ijat nam khat Pastor, houlhacha jong jao hi a. Amahon aphotchen ma le, hina lou ding ham mo, ti thei ta chu, tuchan a. Amaho ima kisep dih lou. O, khu chu pen tah atiu ham la kihe lou na. Angol ahi tauve, tile kichai dap ve. Kitahsan to lou na hi chu. Haosa upa jong ijat nam khat jao chu la. Kah la hi aching athem, lekha them tahtah na, min phah ngam lou, officer len tahtah jong um hi chu ilah uva hi. Jao um tahtah na um uvin. Ahile online a gam chom chom a mi hijat pi hin, photchen a mitlhi long chut chut na kijui a kitahsan ta a. Iti dan a adang ho chun, hiche nam mite mama, mi chu ana tahsan pa chu, ihetthem thei lou ham. Itia le, apipen a kitahsan to lou. Ikitahsan to lou hi chu. Tahsan aum hih ve. Katahsan poi tina hi chu. Akhoh dan. Athumna hi, ikingailut lou jeh u ahi kati. Pathen cha cheh ihiuvin, Pathen lhacha cheh ihiuvin, Pathen natong cheh ihiuvin na. Amun amun a, houbung hita ta, ministry hita ta, Pathen lenggam a dinga kipedoh a, keiho jong lai thei kham kham a, tibukim lou ho ministry kibol a, hitia chu pan kila ahin. Ahile, hichan gei thu um phat na Pathen ahin vetna le alunglhaina neocha ahin mu jeh a chu hilai ministry chu hichan gei a hi man thei hi kimang hen, tia hi Pathen in ahin deilhen ta le, kingailu hileu hen, o, apha e nam uva dinga. Hiche laiya, tibukim lou ho nona um uva, kipah um tave, ngailutna um dan. Kingailu hen ahile boi ponte kati chu. Ikingailut lou pi uva. Mit kile a kive lou chu. Ipi ham jong kiti lou chu. Ei, i umna mun mun a len tah tah thu kisei. Kingailut lou jeh. Kingailutna lhasam jeh. Mun nuinung pen kalhen e ti bou chu, asang pen kalhen e ti lou pi. Hichea chu, ka engsetna ding jong aum pon, ka thangsetna ding le, ipi ham khat a ka lahna ding aum lou. Amun nuinung pen kalhen ahi, Pathen. Lei mihem a, vannoi lhat dinga kahung pen a, mun nuinung pen kalhen, mun nuinung pen pen lheng ji Pathen ahi. Hallelujah. Ipi jeh ham tile, mi nuinung pen pen ho. Man lou hon jong. Anuinung pen pen a pat alen pen chan geiyin akisan phah na dinga Pathen mun nuinung pen a hung kiphong ji ahi. Hallelujah. Chujong le Pathen lhagao ihung vil u masat pen a kalungthim a lutna ging jing tuchan a kamil thei lou ipi ham tile. Abung, abung in nakikhen uve ti chu. Atile houbung hi kihe jou jai lou, counseling a kakidoh jiu le kahet lou lou jong hung jao ji chu, A, B, C, D, E, F, A, P, P te hitam na houbung min kihe jou jai, ahivanga houbung chu akiboipi pon chu laiya. Ibonchauva Pathen hou hi kit u chu. Na houbung chu kiti that le, ikiti to diu Pathen iha hou thei dan dan u chu. Pathen hou, houbung ngan hiu chu. Ahivang abung abung in nakikhen tal tauve ti chu. Abung abung in nakikhen uvin. Hichun nangho kikah kingailutna lhasam tai ti chu la. Kingailutna lhadai tai. Abung bung a nakikhen vang uva. Tunia nakou pau, navil pau. Na Lhagao Theng, na Pathen u keima hi, Pathen khat seh bou kahi. Hallelujah. Nangho abung bung in nakikhen uvin, nahou pau keima khat kahi bouve, ati chu. Lungkhat pouvin nang kingailu uvin ti hi, iha thumop pen u ahi. Ahi chu bang adih poi ti uva le lungkham um tah ahi. Hia chu, houbung khat, houbung khat akiphong leng, houbung dang ho hung thei talou ding. Houbung khat akiphong leng, adang ho hung thei talou ding. Hia chu chulai a hi, anem penpen, kidah um penpen a nagel ho, tibukim lou ho umna mun, neopi ho, aching athem umlouna mun, twi jeng cha jong nagadon got le, nalung chi op kai thimna mun, nakidah thim thimna mun a chu Pathen in hilai chu ahin jah ahin, chulai a chu ahile, houbung kisei talou pi hila tua. Chulai a nangho houbung, keiho houbung ti um talou. Ibonchauva Pathen houchate, vangam umchan lim ithonau mun ahi. Hallelujah. Nom ahi u na. Nangho houbung, keiho houbung ti um mong mong lou lai a. Ibonchauva thakhat in ikingailut u hi la na. Holang pia pa chu hung a lai piam khat ahung bol jong le, ama tabanga bol a le, langa ho jong imacha sei lou. Kingailu hi chu. Ihet het u apha pha chu ibol uva ibol khom uva le, Pathen loupina kiphong phong jing ahi. Chua chu kingailutna pa chu imu thei uvin. Hitabanga hing dinga chu Pathen eidei uvin. Kingailutna lhasam ji athumna hi kati nom in ahi. Hichun taona a ikingailutna ding u, akhatna hin tin, ikitahsan to theina ding u hi athah in thum kit u te Pathen henga. Chule, kihetsahna ho hi, mihing hina a kiletsahna le chapona um teng le chu chu um nom jin. Hia chu, inam sung uva kineosah a, akineosah ding ikichu uva, lhagao mitvahna ding hin tao leu hen ti hi, taona item a kan dei lhen hin tin. Chule adih dih a phatseh a isuhmil lou diuvin, hinkho phal ngam a tahsa, galdo ding, ipi hung lhung jongle kimaitopi dinga kipedoh, thal le hemdom a, ahinkho phal ngam a kipedoh, inam gollhang ho, koi kati pon, abonchauva taona ineipi jing diu ti jong hi, achaina kan jaosah hin tin. Hichan chu tunia keima phat manna hin tin, keiho jong taona kangaicha jing uvin, nangho taona ijakai a neitosot jal uva keiho jong pang thei thei kahiuve ti pa jong hi kipa thu kan seiyin, neitaopi jom jing uvin ti jong chu taona kan ngeh hin tin, hichengse hi taona inei diuvin kan deisah in, eima hitheina sea ina kop diu hin tin. Pathen vahchoi la khat sakhom u tin a. Pathen vahchoi la khat sakhom u tin thanom tah in. La lamkai hon in lamkai uvin tin. I umna cheh a ading thei thei ana ding u hitin. Thanom tah in. I Pau Pathen thangvah u hitin. Thil danga keima neisuh lunglhai jou lou diu ahi. Tahsa lunggel ho. Microphone lha u. Tahsa lungput ho asan teng le Pathen lunglhaina isuhbulhit lou diu. Achu. Hello. Hello. Lhagao a. Lungthim theng tah a. Lunggil tah a. Khutbe tah tho a. Ama ivahchoi u hi Pathen isuh lunglhai nau. Hello. Athei pen ahi. O loupi pen, hello, hello, hello. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhatnau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Phattheng leiya leng ong aite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hinin kila san je. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. 14, Saphou khoa kona 14 ho, ka galmiteu khonam tan. Chule, jani tah jong chun ka kho, Vaiphei galmite eihalpi jam e. Litan langa jong chutobang ma chu galmite ahung kon be be tia kija kit in. Oi, hiche dinmun a hi kati tam. O nangma mi lungsetna thu kagil nau hi. O, hethem lou a sang lou a tam dia hi bou e. O Pakai, nangma na lungsetna neipui hoi jing in. Kakah uva kakitahsan lalna ho jong nangman neisuhbeipi uvin lang khat le khat kitahsan to thei dingin. Chule ka evangelist teni a in gollhang ne gobar ahin amaho jong panpi jinga lamkai ding tin kataona ahi Pa. Nangma mi lungsetna louvin keiho ima kaipoi. Tu phat chan geiya na lungsetna jal a Saturday sile lhagao mangthai tamtah in hung hingpiu kakipah uve Hepa. Tuchan geiya na hung hingna chang lou lai ho jouse, sa le lhanga ho jong hung uva, hung thaopiu kataone. Hepa, bang pou, chutobang a chu online a counseling jong ilhahpi un ti loi jong um uve. Chutobang a nangma chu thengtah giltah kiseikhom chu online a hithei lou ahi. Nahe, na ngaichang ho, nahung uva hi koma. Manbei a na lungsetna Saturday sile evangelist tenin nachate nahung hingna thu aseipeh. O Pakai, simsen lou ka nam mite ho nahung hingna chang lou lai sese hin puikhom in tin na lungset ngaichan kataona ahi. Hepa, nangma mi lungsetna jal a Hepa, ka nam u na neikou nau chu Meitei gal ahi. Henge Meitei gal sunga bitkeiyin Michael Van ti le sepai hon eihuhbit uvin kakipah nang kathangvah nahi. Meitei gal a eihuhbit pau ka Pathen. Nangin tuchung Naga gal a neihuhdoh kit diu na angsunga napanpina ngaichan katao kit nahi. Nachate nangma tahsan thei chengse natahsan ho in Meitei gal sunga hi katahsan uva nang kanbel thei tah jeh un nang kathangvah nahi. Atahsan lou lai ho, la hethem lou lai ho, chutobang a tahsan thei lou, nangma hou thei lou hon, nang hou theina dia Naga gal hi nakoi be ahi bouve ti jong kahe uve nahi. Hijeh chun sopi chengin kanta nang nanbel. O Pakai, nalungsetna chang cheh dingin, naiya gamla sopi ho jouse nangma nalungthim kon lhonga hin puilut ding katao nahi. Tuni phat na nami lungsetna jal a nalhachapan eithuhilna ho phatthei eibohpeh uva, na angsunga nachaten kadei kangai ho, kanlun ho, simsen lou ho jouse jong abonchan eilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisatpeh un.